Eka nkandziyiso lowuwani Dr Thomas Chauke va hi hlamusela hi gondzo ra vona na tatana Thomas Mathonsi, the bass guitarist va ri ka Munghana Lonene FM makomba ndlela. Ni xava bass guitar ivi yi sungula ku dyondzisana timhaka ta ku chaya bass guitar na mina a ni ngo yi tiva ngopfu kambe van'wani va tile va ta hi pfuna ku no yi chayisiwa leswi na leswi ivi yi dyondza swin'we va yi phasa se va sungula ku chaya eka ximatsatsa xa mina ximatsatsa number 1. Yeah, khale musa. Yeah. So loko mi karhi mi dyondzisana mi kume ku va hatle va pick up a swi tikangi loko mi kombisana lava mi nga kombisana vo va chayisa leswi mi swi lavisa swona. Network yi le ku endleni ka swona ya cracker phone na machine. Fanele ku ri timhaka ta ti-load shedding dokotela. Se na mitwa machine. Fanele ku ri timhaka ta load shedding. Se na mitwa. Okay. A xi kwini xivutiso. A na ha ku se loko mi karhi mi dyondzisana mi kume ku va hatle va khoma leswi a mi lava swona ku sound ya n'wina mi lava yi twarisa ku yini. Ene swi va kahlerile a ni ri a ku ri muchayi wa ku chaya guitar se swi va kahlerile ku hatla va khoma hala ka bass guitar ivi va swi khoma leswi ni tsakelaka swona ku chayisana leswi va chaya ni twa swi nandziha swinene. A swi ri njhani ku tirha na vona generally? A swi ri hava problem a swi ri kahle a swi ri kahle swinene hikuva loko hi langutisile machayele ya vona kulukumba lavaya mari before ni vula ngopfungopfu swa mina loko machayele ya vona leswi a va chayisa xiswona a swi endla leswaku ni khomeka kahle na tiko ri khomeka kahle swinene. Nda tsundzuka nkarhi wun'wani vanhu va ze va hemba va ku va lava hema swo bula kahle. So se kumbexana mi ngo hundzisa vaseketeri ku ze ku va na maveriveri nyana ya ku no Thomas Mathonsi wa famba ka xinyori u ya kwihi wu kona ntiyiso ka sweswo? Leswiya a swi va nge tiyiso a hi tiyiso. A ni swi twa na mina va kuma va ri van'wana va heta va ni vutisa van'wana va hleva kunene phela Thomas Mathonsi i xinyori n'wi xavisele Soul Brothers. Se mali ya so va tlhela va tiva na timhaka ta ku mali muni. A yi zangi yi vulavula na vona va yisa lava hina munhu ya mina leswi swi nga tiyisa hi sweswi ni vulaka swona. A yi zangi yi hlangana laha va nga vulavula na mina kumbe tatana Chauke va nga ri kona kusuhana na mina a swi va ngi kona kumbe va ta ka vona va ku hela misa laha swi va zangi swi va swi ri kona a swi va ku vulavula a ni tiku va swi sunguli kwihi va mara ni nga vula ku kumbexana va twa ku nandziha ka bass guitar. Swi le bamba kulukumba ngopfu hikuva machayele lawa leswi va chayisa xiswona a ni pfumeli leswaku u ta va kona un'wana a nga ta ri pfala bongo leriya A nga ta chayisa leswiya mi lava leswaku va tsundzukiwa njhani ka ku hi ta gimeta dokotela? A va tsundzukiwi hi machayele ya vona loko hi karhi hi chaya record na loko hi karhi hi chaya ka ti-live shows a va tsundzukiwi swinene hi swona.